Wow. Yes, osoro And ne patsa na konyar. Atuna ko chakwa tara mono ngasi. Chakwa tara mono sana. Ngasi mo kora wande buta konyar. Ono mai derende. Ni me to sto ya tema na kyuta ikondre. Ko keke mambi gentuko. Merende era na ka opna kwa ka kayo na stili kumnyokande. Ndete ndoro Utenete procurement county editorial go send to Caribbean Yes. I remember squeeze your account. I did yao. I was there. Can masa hotel. What am I touch? Abra to. Okay. Na dumure account mu watch yes. Honestly, tra chenjani ya yes. Na ya kimbwa. De no chari chakre ke tenga wana. Ketenga kirikia ng'ombe ma reni riba ng'ombe kuchuma. Kusina ali ase kwa mendere teringa ike. Sona alina ari kwa ndonyaroka kwana wana kwanira kwana. Chika na iromo ndobore na kweba pitinde tukunyaka kwana kwa. Tukwana tundukonya bara. Okay. Kubaraza ari kwana no chari ketenga kirike reni ya ng'ombe. Kochoro raba ka compound. Okay. I think abarama kora yari rabe mia. Mbili na 90 wachimwe. Oye ntonkero gane tikusimeka osenga kyo. Bwana ninga zisimeka lakini na ucha kusimeka ona. Tatonga kende kusimeka kirata. Nabo naonda alika kabisa kairende nkukorera kambusuru. Ngiote tikusimeka. Nkitota nda kwa nalia kare mukali. Ndo chiko cha maboko bwaza nama ya kusimeka nama ne bwali abwata pe. Owe kekende kakina okonya abana. Soro. Anga kabisa kana na wako tukuga. Oh no. Kwanza wacha kwe yani ngamne gwetera zikiri kama wacha. Gwetera. Ngamne kwa ina mwa mwinali. Kwa kunaga lakini rene tratiga. Gisare ngaki okay. Asari nkoko ngai jua sichinke kwa jua soko ngononye 80. Ana sabu ena ya tatu ko no man ebo nkieke oganire oganite ko rachibezi moni ke kumigete mono iga etanya ko utanya ko ligino ne mele mu gusikende iga yese yo ko nchiko mabwana sipori bonega kura na kurara frando ngana yo kan tenga dige mere mo kore king kore na kinda to kore apana ntabo na choyo kani ngaki no mo director say you are meeting ndege tenda nyore bese anega ndiye bintu byane ngora ndabwati bana buna ndabwati mukungu buna nungu wajire bintu sinyoma rento kwanza rento mukungu oligo anyomere nyarugenda abatumya okore kanga no mwana mukuru bwana nera no muntu manyete twakina naye gaiga mukungu oliko bwatanya tari dini yeto ja twagenda ina ko ndamubeke muona mwagachire muina ikiwa mosaya njeti lakini tikaje edini yeto sibete zoro ore dini yoko suboro gora kare mukari torwa mangana e biasre na chakoriga tindo chigose biasare bintu jitokari ngai zoro njeta ke debe ngai yogoti goso ko ngonde ka rima aku ngai gocha utinde kwa utinde bana ko go to ke kotranga ngira atinde goso nendo gocha bana yo tikenta yase ko pugumobo ngona ndende njende okay ai bintu byo koro ko korra ndira jutinde yayo so korra abana bawo we korera ogoke gama ngana mange nchabo swali on spin bwa machibu ne rengere ne gambiro nchomonyane koroboro mugori onko nyine renjero ranko koroboro mutinda okonye njwa tokora igati aje sabona etonkonya lakini igo bona inje na okonye ngukurigeria kabisa yako tonde no gutu toro chitu watabira kugora tonkonya igo kwanza nionda kueleza umaya gucha na ngukurigia sichombe nchiro ntetu kubeka mata ali ka unit kana gachari chigiredi fresh ani nchiro chibwende kwa ndi ku rimuru ochi no nyakobeka ani ngo boli boke igo to wakone
Fadhali. At least uri ndaka muri ma. So na ora chonjo ora kamwana ngaki. Amangana yecho. Usayo ruze tio. Ono kunondega. Ogete mutinyo chakro gatatu. Gocha. Usa musi mana ko rendra ichom. Ebya beto na bya beto bakatamba to ko boko kobe. Amarua, usi shiri na marua. Ayo ratike ngombe fresh yani. Isiekirima, yani tu wana kunyoro no ni riogo sia. On kibatar ko boreri, kibakatamba to ko boko no marumo no ko biro sino ko. Ata nga igwa ngangake ande usina singi chukusangi ngeji. Ati chombe chao chibe ngombe ajire. Njera sangi ko sangi kana ga chuda kana na ngombe. Tiga tonga guys. Ehono tingo. Gorogoro. Tingo konya. Ngambe gorogoro. Osoro tingo konya. Osoro to. Gorogoro konya. Kwa no munu ko nando na iguru kwa kwande gatatu. Na no muntu bono nga muntu kinete nere ga manyi ga yamu kabisu mu romi ndo sesa nsabe to bokonyi bono nayo mato bokonyi tage na to kon konyo ko kana kabisa na no muntu ko gende kanisa gon go bono ntige osoro tori ko kwa lakini to ni buri mu chonde bi onya kwa reite ne chinyinga ko nga 50 osoro ni mbwate chibesa ndakwe lakini kini kugura buri mungu kini tona ko gambo ngamwa tani chiga kini kugura buri mungu nguru no maze buna bura foto bo ni meta yonsi lakini kini kugura buri mungu nandu bari murati gantu bakubosa nandi mukonya gwekora nga ni chikanisa wono manyete sana nga kyora nkonya ana yo ando konya kona chikauti chichi abatiniri na mako nakiamuke Biande. Ni tama yorta panas da. Bona siento ewa. No ta tomo gon. Ta to gon. Mugondo kina ende kwa ni mugondo akora. Mugondo ndikari ko chakre de tenga kia ngambe ko tira ka. Ya utate kongo ni mugondo banda tanda yuko mugondo yu muntu na choro kama mugondo. Bali ba ko kuru mate. Ko chakre ke tenga baka siko ka ni kwana. O ko ni pakike sona. Wone shida neke sona. Ke sona ta ke. Ke sona ta nga yuko cha ukupeku. No ka tengo kunda. No ta tomo gon. Uno kwa nyura maruga. No ta ke tomo gondo. Ya bona I think ko goro mugondo chiwe sina to miro chi school. Mora bataka ino. Nagwa. Ngakio soro. Biande nakende. Yo. Era rombi yokal. Lero goranga tronya siyo. Ya na tenga tewa. Ati ne vile bana na tewa tena kende. Biande. Ki. Chombe chiao matendo chiko chana sana jinsi yana. Yani na ligiri pakoro chenkali koliye momenta kiago otakiroro atwara long term plan mata alikuwa na saa top sana okore kore walike tenga gocha paka gasiko akobeka jinsi kana cha kwanya sana niko kana ri ko ri ya sana ono rorio kete gotora ngore kurwa paka ari kwate agere tenga kiri to mate ga erenga kite magorare 200 na 90 ali ringa bono ndako mutinyi talio ko ndisi okogora tuara ngoro bwako tuara oh nipi gose bono gose no muntu tatango ko ko no bole mopi go koneri orendre chom kete kurumate no kore to soro bono ntako gorra saere tengo ngo koneri ase aro wa ona iwote sekira ile ngoro choranga gari aliti ngo tindo jese ni ngo goli alinje asiko aliti ndo jese ni yale ko goli ase ngencho ali bono kete bono ali no ali kende ngi ona ali no oka ali no usenkwana ona kiza tenkwana nyiko chandika ga mo sagora bole mukoro nzikoro bole to condition bole bonkyo kona ri bole non condition miaka mia atwakira naye sabonge miaka mia onye gutata condition abono gora ali yondera kininja ali tina na ebinyo mangana ebinyo chibazo tabwati bono usota tete ajibe tino jinjiro onenda kinya mangana ebinyo ali bono tete mangana ebinyo mo bwate ebinyo atingo nyara ali aya ndacha na kinyora tata ngose na chanche kwek ore na kene nga mangana ta go to kinyora ata yo bono atire bono ko koneri twake umwaka tari butatu times 100 nenda ko kora tatu ya rumbi oseri rumbi times 100 ya ngaba nga to kora ai gonda jendigereria sabu lakini wona wotese kire ai wona tindo jezo no ai wotese kire osoro naigura mangana go gukwano sana agaigese kinyoro tali biyo gukwano osoro nkinana nakora na nincho manyane ni ngero cherete ikinanda nakora
Osoro esteri okonywa maru. Stali eteringia. Ore ntanyorto muntu kong'eria style ingia. Inche Ngonywa rimanye. Nande abantu bakugukwana bobe. Kware gwanchagaki omwana ominto inche ne cousin yago Osoro. Abana abamo nabo bagoteberania egento nande baigu. Esteri yo konywa maru gakiteringia. Oye. Imakerenga wano bwa. Ngose 21 mwisonde na quality school. Tufire digiri tinga bano last day oto ngati bai. Gaki Osoro gaki. Gaki. Baba. Ubogono bwa niki barakwana tigabakwana. Aitoro chiga ngabo kimabwa ongo bwelire gaki. Bono na kyota gitenkara. Togotiga. Mochaki. Togotiga. Egentebe. Mabwana asibo ikirenje bano njiro muntu nkorete. Nkorete sawari yane njono gento nkeke ninge expected go chimuto. Osore kwerusiri moyo maite ngobo kimabwa bwelire. Osoro rapaka mukago na achiete. Okoba ye tabia yago. Tabia ne agerete. Abo no moko ke getron. Inki kiagerete. Kungori tari koibara period. Nade tombori swari yae. Tokandra mangana. Ya lakini Osoro noenere kogenda igobono konyebuna moramo buye ayokorora bobe. Esteli ye kwabere nonye gaki kwanya gwesibi gaki. Tori koba buba yoroche. Bono ngitu onye na atigire gwesibi. Na togotiga kocha kondronye kwegweto tutageti kara muntu. Tigango tebi bantu mbali kwerusi moyo paka baba buna ngaki bonuliga. Ole bunuri utabwatia bamina. Tata no ale mama no ale to kuba kwanera. Muiga no mwana omoke. Tiajaga konsomera tindiko gosomera Osoro aine kazi nyane nanda ino monene nabonge mumro minto monene inche naba konsandi gaki ngakibona umwana ominto akaliga ngakibona atete gusiraiga wana ni pretending ngoteke rande akamwana na akini ngumyoge mpore igoro getirianda twakwa ke biboko gwabe kachianga insana ko jugo kulie meteme na cha konyaro kwekoranya ranse wanga kingo chaka kugotekera yani Osoro kende nke yondara gotebiga yani kegukune oteba aro gaki tiganchenchi sawa yankundi ono yankundi kiagokunire igo kende nke yora nyare gonte binga kiagokunire bono maite gonte bigo nabenga ngote to misane ona kiro to nkore yankundi gusenga kimuntu kunira karogana okora agenda kwansorete mukago agenda otimuke anda no mwana omoke bindongo etera nebirako buno oya kuno ne 40 minutes chubo mabwane wate ko bongo genda agenda ona agenda no jokine nayo kiliba kabine yo chasa nginga kumbe agenda na ko so yoro korogete gaki yoro korogete na togoserete boli jona siro ndo ko te agenda bono biori lakini aimanya ntunto kwanchite nande tote oncholeri asante to kwanchite nande tote oncholeri nande karate karanga 20 Nyasao nebikone bia mwabo bikone. 20 Ngo 20 narwete skuru moisonde kainkorusi. Ona atoko tumutingo tikaranga kende. Nga 20 tatandasi. Amaru akonyomira. Digeri rende ndeke nga kenyoma. Tega gocha kondandeli. Bano muroche motore kete sana. Usemunga singe chumokora ta chisukuru echo. Ngona monga iniete. Chitata no monto. Nataka tambwate future na zangira timbwate. Ona njana ngandire timbwate ndo bansho mwesko te kwangu waya ndos. Ona kwa tena tondete yobwate. Ondete yo na bikambwa tsabidi. Ayete unyo kungaina. Serious na bikambwa tona kwa koro kwa kondra ndons kwa kuno chana mete chipando imega na ya ndons bitu tona empende na ayona kwa kundo. Nje bana ngobera na itinda chance. Ono jibaka na die kwande tawo nina na ngonya ngobera na ga ona moja kwa no bego. Ngobera nicho wekobwate. Mado ono ngusinga ndongo te yomai. Bana to wita bangyo kobera. Ono kitenje na bikambwa. Njenjo sinare ngumbe tumusiku mtasta gantebi nati ayeturi serious menje ubwa nati ayekwa mote turi serious menje. No to serious. Najina banta edina ati sijuiti nkonyoma kunya kubeka mangana mange lakini mati na nganje. Nenda daira to kuja konga ine stari keto bakora neguro. Ono metoka mukore ane anganye. Njene ngo kukorera igondre na kyo behave. Ndiro se no nganje. Ko ajete wala to badidi ko ajete like. Yo no nganje. Najo ningo ajete. Banta bani musko mtuna ataka unara ataka ta gotweta ni. Ngakia gotweta ni ngakia osana. Kento iwana ni ntumba nkonyo. Masa mate ya soka tiki ne korete cha mnyumba. Na banta ita soke. Akonya kontine
ririkana kebwatete gake ere mutacha kiabwate Gogotera kare nyomba akiwala ijira wote. uyu ngocha gogotera ere nyomba Ngana yana tiri gochenda isi. yang'ende ing'ano riri ntuma bingi isiko torora na Genda. ayengorora na tore Sawa. gokwana tore Sawa. Arende. Niweze kumanya bari sawa lakini agire cheke bwezi. Nyasa gosura gire ara jako lakini nyata kingoga. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really